grali w jakieś zgadnij dźwięki, znaczy dźwięki zwierząt po prostu. Coś takiego, więc gramy. Ja już wcześniej grałem, tylko coś musiałem. Patrz, to jest tapir. Śmieszny odgłos robi, nie wiedziałem. Pancernik to bizon. Ale to kuna to jest. No to jest wół piżmowy chyba. Piżmowy. Słyszysz jak robi? Normalnie muzyka. A, to jest ten z Alaski, bo widzowie, mamy jelenia szlachetnego w Europie i jelenia kanadyjskiego na Alasce. I one właśnie takie dźwięki. Black Bear! Black Bear! Kanadyjski ryż. Tak lotowy jakiś, prawda? O! Kapibara. On mówi łoś. Słyszysz? Łoś. To jest opos? Nie, to nie jest opos. To jest napisane opossum, widzisz? Mara. To jest jaguar. Słyszałeś to na końcu? Ten pierdnięcie było, patrz. Cicho bądź. Na końcu jest takie... Borsy. Nie wiedziałem, że taki boss wydaje. Widzowie, mamy szakala, widzisz? Widzisz? Tak, bo tam są fajne filmiki i zostaw mi łapkę w górę oraz subskrypcję. Dzięki! No usiądź tu. No bo widzowie, tata poszedł się położyć, ale to nic. No śmieszna świnka, w sumie wiem jak świnka robi, bo mam własną świnkę w domu, która wam się teraz wyświetli. Ty patrz jaki jeżozwierz wydaje dźwięk. Nie słyszysz. Guinea pig. Guinea pig. Hedgehog. Hedgehog.
Surykatka. Skunks. Kuna. A nie, to jest... To nie jest kuna, a to łasica chyba jest. Czy gronojad chyba. Chyba gronojad albo łasica. Wiecie, jak to jest straszne. Gekun! To są te zwierzęta, które żyją w dżunglach jakichś, widzisz? To jest gekun. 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 Pamiętasz zabawę gekuny? Chameleon, cobra, frog, gecko, tortoise, crocodile. O, teraz mamy owady! Mamy muchę. Mamy komara. Uski mi to. Osa. Osa to jest. A to jest pszczoła. A to jest ważka. W sumie ona taki dźwięk wydaje, bo tymi skrzydłami swoimi tak trzepocze. O, to jest świerszcz kubański, wiesz? Świerszcz. Słyszysz? Motyl. Modliszka.